Salom. Siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan men, Parvin Fayz. Afg'onistonda xalqaro sulh kuni nishonlanmoqda. Biroq Doha muzokaralarida tinchlik kelishuviga erishish manzarasida Afg'onistonda ikki tomon o'rtasida janglar shiddatlashgan. Ko'plab afg'on tarjimonlariga Buyuk Britaniyada yashashga ruxsat berildi, ammo yuzlab boshqa tarjimonlar Afg'onistonda qolib ketishgan. Va nihoyat, Svidendan boshpana topish uchun to'qqiz mamlakat bo'ylab safar qilgan suriyalik ayol hikoyasi. Qatarda Tolibon va Afg'oniston davlati o'rtasidagi tinchlik muzokaralarida ikki tomon uchrashuvi usullari bo'yicha to'liq kelishuvga erishmagan. Afg'onistonda esa bugun xalqaro tinchlik kuni nishonlandi. Ayni paytda Taxorning Dashti Qal'a tumanida Tolibon hujumi va harbiy tank moyin bilan to'qnashgani oqibatida to'qqiz askar halok bo'lib va 45 askar ham yaralangan. Shuningdek, Qunduzda ham Tolibonning 17 nafari o'ldirilgan hamda afg'on amniyatiy kuchlaridan ham bir askar yaralangan. Ichki ishlar vazirligi so'zchisi mamlakatda zo'ravonlik avj olayotgani haqida. گروه طالبان در جریان 2 هفتهٔ گذشته 98 Toliblar guruhi o'tgan 2 hafta jarayonida 98 tinch aholini shahid qilgan va 230 tinch aholi terroristik hujumlarda yaralangan. Toliblar 2 haftada Afg'onistonning 24 viloyatida hujumlar uyushtirgan. Eng ko'p talafot Nangarhor va Taxor viloyatlarida yuz bergani qayd etilgan. Britaniya hukumati o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, Helmanddagi ingliz qo'shinlariga tarjimonlik qilgan o'nlab afg'onlarga Britaniyada yashashga ruxsat bergan. Ammo Britaniya harbiylariga ishlagan yuzlab sobiq tarjimonlarning taqdirlari noma'lum qolmoqda. Afg'onistonda qolib ketayotgan tarjimonlar hanuzgacha tahdidlarga duch kelishmoqda. BBC xabarnigori Jonatan Bellning maxsus guzorishi. Afg'onistonda nafaqat Britaniya qo'shinlari, balki afg'on tarjimonlari ham hayotlarini xavf ostiga qo'yishgan. 2014-yilda britaniyaliklar Helmandni tark etganidan keyin ham tahdidlar yo'qolmadi. Ba'zi afg'on tarjimonlariga qattiq shartlar asosida Buyuk Britaniyada yashashga ruxsat berildi. Ishdan bo'shatilishdan oldin ular kamida bir yil urush jabhasida bo'lishlari kerak edi. Bu Afg'oniston emas, Buyuk Britaniyaning Norfolk shahridagi harbiy mashg'ulotlar o'tkaziladigan mantiqasi. Afg'onlarning ba'zilari Kobulga ketadigan navbatdagi guruh askarlariga yordam berishmoqda. Briton vazirlari tarjimonlarni ko'chirish dasturi kengaytirilishini e'lon qilishdi. Yangi qoidalar asosida jabhada 18 oydan ortiq ishlagan, ammo ko'pincha Tolibon tahdidi tufayli iste'foga chiqqanlarga nisbatan qo'llaniladi. We will continue to look Bizga qarashgan odamlarni, bizning va askarlarimiz yonida turganlarni himoya qilishini davom ettiramiz. Chunki bu sharafli ishdir. It's right that we Eng xavfli va qiyin joylardan birida bizning kuchlarimiz bilan birga xizmat qilgan odamlarni himoya qilish to'g'ri amaldir. Around 450 450 ga yaqin afg'on tarjimoni va ularning oilalari allaqachon Buyuk Britaniyaga kelib joylashgan. Ko'chirish dasturining kengayishi bu yerda yana o'nlab odamlarning yashashiga imkon beradi. Ammo baribir Afg'onistondagi Britaniya kuchlari uchun ishlagan yana yuzlab afg'on tarjimonlari ortda xavf va xatarda qolishadi. Kobulda biz xizmat muddati yangi shartlarga mos kelmaydigan sobiq afg'on tarjimoni bilan uchrashdik. Tolibon tahdidi bois uning shaxsini yashirdik. U 7 oy davomida Helmanddagi britaniyalik qo'shinlarga tarjimon bo'lib ishlagan, ammo uning ish muddati ahamiyatsiz ekanligini aytadi. U hali ham tahdid ostida. Tolibon yoki Doish guruhining 1 kunlik ish yoki 10 oylik ish yoki 10 yillik ish degan shartlari yo'q. Ular faqat g'arb mamlakatlari bilan ish qilgan har qanday kishini, tarjimonni yoki mardikorni olish imkoniyatini kutmoqda. Vazirlarning aytishicha, afg'on tarjimonlarining ko'chirilishi dasturi doirasida har bir holat alohida ko'rib chiqiladi. Ammo hali ham ushbu dastur bo'yicha hech kim Britaniyaga ko'chirilmagan. Bugungi e'lon ba'zilar uchun yaxshi yangilik bo'lishi mumkin. Ammo britaniyaliklar uchun ishlaganlarning barchasi uchun emas. BBC xabarnigori Jonatan Bellning maxsus guzorishi edi. Siz ham xorijiy kuchlar uchun tarjimon bo'lib ishlaganmisiz? Bu boradagi hikoyalaringizni BBC O'zbekning Facebookdagi sahifasi orqali yo'llashingiz mumkin va kundalik ko'rsatuvimizni to'liq shaklda YouTube orqali istagan vaqtingiz tomosha qilishingiz mumkin. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Pandemiya sababli Hindistonda sayyohlar diqqat markazida bo'lgan Toj Mahal 6 oydan keyin qayta ochildi. Ogra shahridagi ushbu maqbara odatdagi ziyoratchilardan atigi to'rtdan bir qismini qabul qiladi. Shuningdek, kelayotganlardan mask taqish talab qilingan. Hindistonda kuniga 90 mingga yaqin kishi ushbu kasallikka chalinishiga qaramay, karantin shaharlardan bekor qilinmoqda. Ispaniya poytaxti Madridning ba'zi bir mintaqalarida koronavirus bilan kasallanganlar va bu sabab olamdan o'tayotganlar soni ko'payishi ortidan karantin kiritildi. Yangi choralar 850 mingdan ziyod odamga ta'sir qiladi. Cheklovlar asosan daromadlari kam bo'lgan va muhojirlar soni yuqori bo'lgan hududlarda qo'llangan. Aholi bu kamsitish ekanligini aytib, norozilik bildirishdi. Misrda qadimshunoslar tomonidan 2050 yildan ko'proq vaqt oldin tosh va cho'pdan bezatilgan 27 tobutni topishgan. Ushbu tobutlar Qohira janubidagi Saqora shahrida bir quduq ichida paydo bo'lgan. Ushbu topildiqlar eng yirik kashfiyotlardan biri deb aytilmoqda. Hindistonning Mumbay shahrining chekka hududlarida bir binoning qulab tushishi oqibatida 10 kishi halok bo'ldi. Qutqaruv guruhlari vayronalar ostida qolib ketgan yana 20 odamni topishga harakat qilishmoqda. O'lganlar orasida yetti bola ham bor. To'rt qavatli binoning qulab tushganini sabablari aniq emas. 5 yil oldin 1 milliondan ortiq muhojir va qochqin Yevropani kesib o'tgandi. Ularning uchdan ikki qismi Suriya, Afg'oniston va Iroqdagi to'qnashuvlardan qochib kelgan. Yevropa Ittifoqi kelganlarni joylashtirish uchun favqulodda tizim ishlab chiqdi. Sveden eng bag'rikeng davlatlardan biri edi. Ammo uning boshpano berish siyosati keskin o'zgardi. Suriyalik yosh xonim Nur Umar xatarli safarlarni boshdan kechirgan. Onasi bilan qahvaxo'rlik fursati. Nur Ammor bunday bebaho onni qadrlaydi. U Svedenge kelish uchun yo'lga chiqarkan bir-birlaridan ajralishgandi. Otasi Suriya urushida vafot etgan. Nur sveden tilini o'rgandi. Haydovchilik guvohnomasini oldi va oziq-ovqat omborida ishladi. I have my apartment, I have my family. Menda apartmon bor, oilam bor, ishim bor. Shuning uchun o'zimni hozir barqaror, o'ziga ishongan odam kabi his qilyapman. Ammo swedenliklar yopiq guruhga o'xshaydi. Siz shunchaki kirib, ba'zi swedenliklar bilan do'stlashishingiz mumkin emas. Buni qilolmaysiz. U bu yerdagilar bilan yanada yaqinroq munosabatda bo'lishni istardi, ammo yana ham o'zini omadli his qiladi. Chunki Nur kelganidan keyin vaziyat o'zgardi. Muhojirlar sonini cheklash va vaqtinchalik ruxsatnomalarni berish odatiy holatga aylandi. Bu markaziy chap qanot hukumati siyosatidagi katta o'zgarish. There was nothing else to do. There arrived Bu qarorni qabul qilish juda qiyin edi, ammo boshqa tomondan qilinishi kerak boshqa narsa yo'q edi. Svedanga 4 oyning o'zida 114 ming kishi keldi va Sveden uchun bunday yondashuvni ushlab turish imkonsiz bo'lardi. Svedenda jinoyatchilik ham katta muammo. Stokgolm chekkasidagi aksar muhojirlar yashovchi tumanlarda yuqori darajadagi otishmalar bo'lib o'tgan. Polis aksar jinoyatlar bezorilar to'dasi va shu yerda tug'ilib o'sganlar tarafidan qilinganini aytsa-da, odamlar muhojirlarga qarshi hizblarga ra'y bera boshlashgan. Ko'plab mahalliy odamlar o'zlarini xavfsiz his qilishlarini aytishadi. Do'stini yo'qotgan mana bu 16 yoshli bola ham. People don't have to be scared about that. Oddiy odamlar bundan qo'rqmasliklari kerak. Agar siz guruhlarga aloqador bo'lmasangiz, hech qanday narsadan qo'rqmasligingiz kerak. Yangi polis idorasini tashkil qilish, ish topishga ko'maklashishga qaratilgan turli loyihalarni yo'lga qo'yish bilan odamlar hayotini yaxshilashga urinishlar bor. It's a big challenge to enter the job market. Svedenda ish bozoriga kirish juda qiyin. Biz oddiy svedenliklar bilan uchrashuvlarni tashkillashtiramiz. Ammo talabni hisobga olamiz. Ularning kelib chiqishlari, bir xil bo'lishlarini ta'minlashga harakat qilamiz. 5 yil oldin muhojirlar oqimi boshlangandan beri hozirgacha 58 mingdan ortiq odamga bu yo'l bilan ish topishlariga yordam berdik. Or an apprenticeship through our program. Ayrim svedenliklar mojarolarga to'la mahallalarda yashab turib ham yutuqlarni qo'lga kiritishmoqda. Ammo hech kim muhojirlarni qabul qilish mamlakat kelajagini shakllantiradigan darajadagi mushkulotlarni keltirib chiqargan degan fikrni rad etmaydi. Koronavirusning iqtisodga ne qadar zarar keltirayotganini tasavvur qilsangiz kerak. Kuba rahbariyati iqtisodiy muammolar tufayli dollarga savdo qiluvchi do'konlarni ochishga majbur bo'ldi. Chunki mamlakatda iste'mol qilinadigan mahsulotlarning aksar qismi xorijdan sodir qilinadi. Buning uchun esa dollar kerak. Covid tufayli sayyohlar kelmay qolgani dollar zaxirasini quritgan. Peshona teri bilan topilgan dollarlarni sarflash uchun navbat. Ko'plar qattiq nazorat qilinadigan bu navbatlarda tong sahardan turishibdi. Yuzlarida niqob. Kuba quyoshi qizityapti. Bizga dollar do'konlari ichini suratga olishga ruxsat berishmadi. Lekin xaridorlar Kubada topish qiyin bo'lgan mahsulotlar bilan chiqa boshlashdi. Go'sht, sut mahsulotlari, tozalovchi vositalar, sovun. Ko'proq narsa olgan bo'lardim, lekin bank hisobimga yana dollar tashlashim kerak, deydi Leno ismli xaridor. Oyiga bir martalik savdoga qurbim yetadi, deydi Benito. Ikkovi ham bu chora hukumat voridot uchun sarflaydigan dollar miqdorini oshirishiga umidvor. Kubaning katta muammosi bor. U iste'mol qiladigan mahsulotining 80 fisadini xorijdan oladi. Karantin tufayli sayyohlik deyarli butkul to'xtagani hisobga olinsa, zarur mahsulotlarni olib kelish uchun xorijiy pul ham kamaygan. During the Cold War, it was Fidel Castro's Sovuq urush davrida Fidel Kastroning orzusi Kubani o'z oziq-ovqatini to'la yetishtiradigan davlatga aylantirish edi. Rivojlanish bor, ammo importga qaram bo'lib qolgan bu orol inqiroz davrida yanada zaifligini sezadi. Havana tashqarisidagi xususiy Vista Hermosa organik formi davlatga sut va go'sht yetkazib beradi hamda mevayu sabzavot, pishloq va cho'chqa go'shtini mardumga sotadi. Uning bosh ziroatchisiga ko'ra, Kubaning chetdan keladigan mahsulotga qaramligini yanada kamaytirsa bo'ladi. Pienso que la importación siempre va a estar Kubada har doim import mahsulotlari bo'ladi deb o'ylayman. Lekin yerdan unumliroq foydalanish, ziroat usullari va ilm-fanni yaxshilash, texnologiyalarni qo'llash bilan import ko'lamini qisqartirsak bo'ladi. Y con mayor disciplina tecnológica, fundamentalmente. Bu ham yetmagandek, Tramp ma'muriyati Amerikaning Kubaga qarshi cheklovlarni kuchaytirgan. Koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashda kubaliklar Ovrupo Ittifoqidan olingan pul bilan o'zlari 500 dan oshiq sun'iy nafas moslamalarini yasashdi. COVID is a gigantic problem. Covid har qanday davlat uchun o'ta yirik muammo. Lekin shundoq ham iqtisodiy ishg'ol ostida ekanligimizni hisobga olsak, vaziyat bizda bundanda yomon bo'lishi mumkin edi. Could have been worse. Dollarlashtirish Kuba hukumati uchun jirkanch so'zdir, lekin bu jarayon boshlangan. Dollar do'konlari bir tomondan mahsulot tanqisligini kamaytirsa, ikkinchi tomondan kubaliklarni dollarlik va dollarsizlarga ajratib qo'ymoqda. Ingilistonning shaharlarining birida futbol musobaqasi o'tayotgan payt musobaqa bir g'ayrioddiy holat bilan to'xtatildi. Al Pako o'yin maydoniga keldi. Karlton Atletik Elki Townga qarshi musobaqa berayotgan payt o'yin 15 daqiqa to'xtatildi. Al Pakoni chiqarish oson kechmadi. Egasi uni ovqat bilan aldab, futbol maydonidan chiqarishga muvaffaq bo'lgan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, omon bo'ling.